Sapete, un esau saurete plurimum, ut non nulli dicuntam. Quid hodie, meo in labello est. Sunt multae fabulae breves, et ergo hodie, volo fabulam, sat brevem, de Horatio, viro Romano, forse tan viro Romanissimo, et de proelio cum Etrusci. Cum Etruscis. Bene, ergo, quidni venitio, incipiamus. Etruscorum adventu nuntiato. Ides cum adventus Etruscorum nuntiatus est. Adventu nuntiato Etruscorum, Romani in urbem ex agris fugiunt, et pontem ferro atque igne perrumpere incipiunt. Pons transflumen iam extendit. Interia, Horatiō Coclite in ponte positus, impetum hostium cum spurio largio actito Herminio sustinet. Horatiō Coclite est vir Romanus, ut dixi. Mox, hos trans pontem redire iusset, et ipse circumferens truces oculos hostibus solus resistet. Etrusci clamore sublato hastisque ex omnibus partibus conjectis eum dejicere conantur. Subito auditur fragor rupti pontis. Tum Coclite, Tiberine pater rinquit, me propitio flumine accipe. Quibus dictis? Armatus in Tibre desilluit. Et incolumis ad suos, ad amicos, ad sodales, ad suos transnavit. Ergo rumpit pontem Horatius. Et deinde transnavit ad amicos quo facto, al quibus factis. Bene. Ut dixi est fabula brevis, et fabula mirabilis. Bene, ergo. Sed nunc est tempus valedicendi. Valete omnes.